A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yaac se yiem longx nyei. A'hneiv haic oc, dongh wuov mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, se gorngv mbuo oix longc haaix nyungc zoux gong, mbuo oix zuqc hiuv duqv wuov nyungc nyei eix leiz oc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac, mbuo gorngv tengx muangx jienv deix oc. Tengx yie muangx jienv deix oc. Caux mbuo baeng normh muangx jienv se leiz mv nangc go oc. Se tengx muangx jienv deix, mangc gaax maaih haaix nyungc fai nor tov meih mbuox yie wuov nyungc wuov. Se eix leiz se mbuo mv yiem biauv, mbuo mv haih mangc mv haih muangx. Hnangv naaic mbuo heuc biauv-hlen nyei mienh fai heuc mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv tengx mbuo muangx jienv deix mangc gaax aav dangh ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv fai fu'jueiv hnangv haaix nor. Maaih haaix nyungc fienx se tongx mbuox deix yie oc, nyungc eix leiz wuov oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc orqc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Jiex gorn-nziouv zeiz ziangh lungh ndau, liuz Ziouv aengx deix dauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix-mienh ninh, ziouc bun ninh yaac mengh zorqv diuh la'saengv mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saengv mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam puix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh pien haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox nza'hmien. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. weic Ziouv nyei mingh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzung mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo oix longc haaix nyungc zoux gong, mbuo oix zuqc hiuv duqv wuov nyungc nyei eix leiz. Ziex nzunc mbuo oix longc yietc nyungc, mv baac mbuo zoux nyei jauv aengx yietc nyungc. Maaih deix mbuo zunc fu'jueiv, mv baac mbuo nyei waac ba'laqc mv yungz mienh. Mbuo heuc fu'jueiv tengx mbuo zoux haaix nyungc, mbuo ciouv nyei, qiex mbui nyei, nauc-nauc katv-katv nyei heuc ninh mbuo, zunc ninh mbuo. Fu'jueiv naaic se gorngv mbuo oix ninh mbuo tengx mbuo zoux haaix nyungc, mbuo gorngv longx nyei, gorngv suonc nyei, heuc ninh mbuo tengx se haaix jangx tov ninh mbuo tengx mbuo dangh, tov ninh mbuo tengx zoux haaix nyungc zoux haaix nyungc, mbuo gorngv longx nyei mbuox ninh mbuo. Aav dangh ninh mbuo yietv duqv kungx, ninh mbuo mbienc, ninh mbuo ziouc haih tengx mbuo zoux. Mv zeiz yietv heuc ziouc heuc mienh gaanv jiez sin, yietv nauc yietv katv, ziouc bun mienh gorn-nyorng deix dangh jiez sin daaih, se mv haih orqc. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv, ninh mbuo beiv buo nyungc, zorqv buo nyungc nyei nyungc zeiv daaih bun mbuo hnamv, bun mbuo mangc taux naaiv deix buo nyungc saeng-kuv. Da'yietv nyungc se nda'maauh, da'nyeic nyungc se juv, da'faam nyungc se ngongh. Ninh gorngv da'faanh mbuo oix bun nda'maauh zoux gong, mbuo oix zuqc maaih ndau, maaih lomc, maaih dorngx jangv nyei bun ninh yiem. Liuz sueih binc ninh ganh oix ngaatc haaix nyungc ninh ganh ngaatc. Mv zeiz mbuo mingh บังคับ ninh. Yaac mv zeiz gorngv mbuo mingh njaaux ninh gorngv, meih oix zuqc hnangv nor ngaatc, hnangv nor caa oc, zorqv mv nyungc naaiv oix zuqc hnangv nor zorqv. Mbuo mv zuqc njaaux ninh mbuo, weic zuqc nda'maauh naaic ninh daaih hiuv nyei, ninh oix ngaatc haaix nyungc, liuz ninh ngaatc haaix nyungc ga'naaiv, hnangv haaix nor ngaatc duqv, hnangv haaix nor haih zorqv duqv, ninh mbuo hiuv nyei. Mbuo mv zuqc njaaux. Liuz se gorngv ngongh ni, mbuo oix bun ngongh zoux gong, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Nor gorngv da'faanh mbuo oix yungz ngongh daaih tengx mbuo zoux gong, mbuo zuqc maaih miev camv nyei gaux ninh nyanc, yaac mv dungx aapv ninh laih lingh. Oix zuqc zoux haaix nyungc dongh waac mbuo oix nyei se mv zuqc gorngv, mv zuqc heuc ninh zoux. Ninh ganh hiuv, ninh ganh haih zoux. Mv gunv ninh mbuo zoux sic donc, manc-manc zoux, mv baac mbuo oix zuqc zuov liuz mv dungx zoux ciouv bun ninh, yaac oix zuqc daav za'eix hnangv haaix nor gorngv bun ninh a'hneiv nyei zoux gong. Liuz taux da'faam nyungc se gorngv mbuo yungz juv daaih, oix juv tengx mbuo zoux gong, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Nor gorngv juv naaic mbuo oix zuqc bun ninh nyanc beuv, liuz oix zuqc caux ninh zuoqc nyei, bun ninh yiem biauv tengx mbuo zuov biauv. Juv se benx maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei hnamv biouv-ziouv. Ninh haih a'hneiv mbuo, ninh haih tiux daaih hnomv mbuo fai nzioux mbuo, mbiec mbuo. Naaiv se juv. Mienh mv haih bieqc hnyouv juv nyei eix leiz. Hnangv naaic mbuo oix bun haaix nyungc zoux gong, mbuo zuqc ei ninh haih nyei, ei ninh zoux duqv nyei, mv zeiz ei mbuo oix nyei. Se gorngv mbuo mv hnangv naaic bieqc hnyouv nor, mbuo oix bun nda'maauh tengx mbuo zoux gong mv baac oix zorqv nda'maauh daaih zoux ngongh nyei gong. Nda'maauh mv haih tengx meih laih lingh, mv haih tengx meih laih ndau. Nda'maauh mv haih zoux ngongh nyei gong. Fai se gorngv mbuo dorh ngongh daaih, oix bun ninh hnangv juv nor, ninh yaac mv haih zoux juv nyei gong, ninh mv haih yungz, ninh mv haih tengx mbuo zuov biauv. Fai mbuo oix dorh ngongh daaih zoux maaz, oix dorh ngongh daaih zoux ndau waac juv, ninh yaac mv haih zoux. Fai mbuo oix zunc juv hnangv mbuo zunc nda'maauh yaac mv duqv. Nda'maauh ninh mv haih mbiec mbuo, ninh mv haih daaih nzioux mbuo, ninh mv haih zoux sic bun mbuo a'hneiv ninh. Ninh yaac mv haih laih lingh, mv haih tengx mbuo mangc biauv zuov biauv. Ninh yaac mv haih caa ga'naaiv, mv haih zorqv haaix nyungc ga'naaiv, mv haih ngaatc. Ninh maiv haih zoux sic nduov mbuo a'hneiv ninh hnangv juv nor. Juv yaac mv haih laih lingh, mv haih zorqv ga'naaiv. Mv baac ninh a'hneiv nyei nzioux mbuo, zoux siqv mbuo, daaih mbiec mbuo nyei buoz, la'guaih mbiec naaiv mbiec wuov nyei zoux bun mbuo a'hneiv ninh, ninh yaac a'hneiv mbuo. Nda'maauh hlo daaih nzengc-nzengc, ninh se zoux yietc dauh bieiv zeiv. Ninh benx yietc dauh dongh waac haih goux mienh, haih gunv mienh, haih gunv duqv njiec mienh camv. Naaic se nda'maauh, weic zuqc ninh maaih naaiv nyungc hatc maaz. Se gorngv beiv hnangv mbuo mienh nor, nda'maauh nyungc mienh naaic ninh nzengc-nzengc maaih banh zeic hlo nyei, ninh yaac maaih hatc maaz zoux sic yaac za'gengh maaih hnaangx-daauh. Ninh haih zoux duqv ziex nyungc, dongh waac ga'hlen nyei mienh haih zoux. Mv baac ninh mv haih zoux ndo waac ganh dauh mienh zoux nyei gong, ninh zoux nyei se aengx ganh nyungc. Liuz maaih deix mienh haih mangc piex gorngv, Ov, benx nda'maauh gorx-yaauc, hnangv mienh nor haih zoux hlo, duqv zoux jien zoux zeqv. Liuz nor ninh mbuo ziouc haih mangc piex ndau zoux faix nyei mienh. Liuz nzengc-nzengc dongh naaiv nyungc mienh ninh yaac zuqc bangc dongh waac mv maaih mengh dauh nyei mienh tengx ninh zoux gong. Maaih deix mienh, ninh mbuo nyei banh zeic se mv zeiz ndongc haaix hlo, beiv hnangv juv nor, haih zoux camv nyungc nyei, mv baac mv haih zoux domh gong hnangv nda'maauh zoux nor. Ninh oix zuqc bangc ganh nyungc, bangc ganh nyungc mienh juangc jienv yiem. Nda'maauh nor, hnangv nda'maauh nor se guai, mangc haaix nyungc ninh mangc taux nqa'haav hingv, mangc duqv go nyei. Mv baac mv gunv hnangv deix nor yaac zeiz, laanh oix zuqc bangc laanh. Mbuo hnangv haaix nyungc mbuo zuqc ei wuov nyungc zoux. Mv baac se gorngv hnangv nda'maauh nyei mienh, ninh se maaih mengh hoc nyei mienh, zoux haaix nyungc za'gengh buatc nernh nyei maaih qaqv nyei mienh. Nyungc mienh naaiv mingh haaix ninh oix zuqc maaih dauh mienh hnangv ngongh nor gan jienv nqaang mingh, fai aeqv, dorh jienv juv gan jienv ninh mingh, weic zuqc haih tengx ninh borng ziex nyungc nyei. Maaih ziex nyungc nyei gong ninh mv haih zoux, mv baac mienh haih zoux. Weic naaiv, daan nda'maauh yaac haih yiem. Kungx ngongh ganh hnangv yaac aqc duqv zoux, daan juv ganh yaac naanh yiem. Hnangv naaic meih oix zuqc bangc deix yie, yie oix zuqc bangc deix meih. Mbuo mienh se hnangv nor. Mbuo mienh naaic dauh baav mienh haih zoux domh gong, gunv duqv guoqv njiec, gunv duqv deic-bung njiec, mv baac gunv njiec ganh nyei hmuangv doic, fai caux mienh camv yiem zoux ziex nyungc ninh maiv haih zoux. Dauh baav mienh mbuo haih, mbuo gunv njiec mienh, mv baac mbuo ganh yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo haih zoux ziex nyungc tengx duqv zuqc mbuo ganh nyei hmuangv doic. Hnangv nor nor, mbuo mv haih gorngv ki haaix dauh. Mbuo mv haih gorngv meih maiv lamh longc. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei maaih lamh longc nyei dorngx. Mbuo nyei banh zeic mv fih hnangv, mv baac mbuo yaac daaih maaih lamh longc nyei. Weic zuqc mv maaih haaix dauh mienh gorngv Ziouv zeix cuotv daaih liuz ninh mv haih zoux yietc nyungc se mv maaih. Mv haih camv daaih haih zoqc. Mienh mv funx hnangv, mv baac gengh zien mbuo dauh dauh mienh zungv maaih mbuo ganh nyei banh zeic. Mbuo ganh beiv mbuo benx haaix dauh. Maaih deix mbuo hnangv ngongh nor zoux gong kouv nyei, mv baac ngongh naaic suonc nyei, zoux sic yaac donx nyei, manc-manc zoux, mv baac ninh maaih qaqv nyei. Buangh haaix nyungc ninh yaac diev duqv jiex mingh nyei. Nzunc baav mbuo haiz mbuo ganh kouv, nzunc baav mbuo ganh beiv mbuo ganh benx ganh nyungc ga'naaiv, mv baac gengh zien mbuo mouz laanh mienh daaih maaih mbuo ganh nyei ndaamv dongh mbuo oix zuqc ndaam. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo daaih maaih mbuo nyei jauv oix zuqc yangh, maaih mbuo nyei maengc oix zuqc buangh, yaac maaih ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc hoqc hiuv jienv mingh. Weic naaiv Ging-Sou yaac gorngv taux jiu-baang se maaih ziex nzangc ziex yiemc nyei mienh. Maaih ndau waac haih zoux bieiv zeiv gunv duqv njiec ziangh norm jiu-baang, aengx maaih borng buoz nyei mienh, aengx maaih tengx caangh laangh nyei mienh, aengx maaih goux zinh nyaanh nyei mienh, dorh nzung nyei mienh, baaux nzung nyei guanh, maaih mienh lunx mienh, maaih m'sieqv dorn guanh, maaih m'jangc dorn guanh, hoqc Ging-Sou nyei guanh, daux gaux nyei guanh. Mbuo mangc gaax mbuo nyei jiu-baang nyei mienh benx zuqc haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo bun ninh haih zoux gong, mbuo zuqc uix duqv horpc. Mbuo mv haih dorh miev mingh uix nda'maauh, liuz heuc nda'maauh mingh laih lingh. Maaih deix mbuo buatc ninh henv nyei, zoux sic nernh gau, maaih qaqv gau, maaih hatc maaz gau, mv baac ninh mv zeiz benx laih lingh nyei mienh. Ninh mv zeiz nyanc miev nyei ga'naaiv. Mbuo yaac mv haih zorqv orv mingh bun ngongh, heuc ngongh nyanc aqv, nyanc longx deix. Meih duqv orv nyanc liuz, meih oix zuqc cuotv mingh zoux haaix nyungc gong. Mv zeiz ninh gong ninh mv haih zoux, ninh yaac mv haih nyanc dongh mbuo bun nyei ga'naaiv. Mbuo heuc juv hnangv nda'maauh nor zoux sic maanh ninh yaac mv haih zoux. Heuc juv mingh laih lingh ninh yaac mv haih mingh. Mbuo juangc jienv dorngx yiem, yiem faix yaac fatv jiex mbuo nyei dorngx se mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo se haih zoux haaix nyungc. Mbuo nyei mienh haih zoux haaix nyungc. Mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo maaih mbu'ziex muoz, yietc laanh caux yietc laanh mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo cingx daaih haaix zanc gorngv, mv dungx dorh fu'jueiv mingh beiv mienh, yaac mv dungx dorh ninh mbuo ganh muoz-doic daaih beiv ninh mbuo muoz-doic. Mv dungx gorngv meih nyei gorx zungv haih zoux nyei, meih ziouc hnyungv mv haih. Meih nyei dorc haih gau, ziouc hnyungv meih mv haih. Naaiv se yietc laanh caux yietc laanh fih hnangv. Kuv jangx jiez gorn, mbuo mangc jienv buatc nqa'haav hingv nyei sic, mbuo yaac mv haih dingc gorngv mv dauh gauh ziangh horngh wuov dauh. Nqa'haav hingv mbuo mangc daaih mbuo ziouc mv dauh hnangv. Wuov dauh naaic mangc daaih bangc mv zuqc, mbuo yaac mv haih gorngv. Liuz se gorngv mbuo hnangv nor beiv, nzunc baav mbuo dorh fu'jueiv mbuo yaac daaih dongh wuov diuc za'eix dorh nzengc, zorqv ninh mbuo zoux daaih fih hnangv nzengc. Mv baac gengh zien mbuo mienh mv fih hnangv. Hnangv ninh mbuo gorngv taux fu'jueiv mingh doqc sou, fin-saeng njaaux haaix nyungc yaac oix bun ninh mbuo fih hnangv nzengc. Dauh dauh zuqc fih hnangv. Se gorngv mv fih hnangv nor, haaix jangx dorngc nyei, ninh mbuo ziouc mv a'hneiv. Mv baac gengh zien mv haih fih hnangv. Da'baav fu'jueiv mingh doqc sou, ninh mbuo za'gengh doqc mv mingh, weic zuqc ninh hnyouv mv nyanc sou nzaangc nyei jauv. Mv baac mbuo mv haih gorngv nqemh ninh mv maaih banh zeic, nqemh ninh hngongx, nqemh ninh mv guai, weic zuqc ninh doqc sou mv mingh mv baac mv nyungc mienh naaic ninh maaih banh zeic zoux gong, diev duqv kouv. Mbuo yaac mv haih gorngv nqa'haav hingv doqc sou guai wuov dauh nziex gauh lorz duqv nyanc. Maaih deix doqc sou mv guai wuov dauh gauh haih zoux gong lorz nyanc. Doqc sou hlang wuov dauh nziex lorz mv duqv ndongc waac doqc sou mv haih wuov dauh. Mv zeiz dauh dauh hnangv nor lorqc. Maaih deix doqc sou haih, lorz zinh lorz nyaanh yaac haih, zoux gong yaac haih yaac maaih. Mv baac se gorngv taux beiv taux mv haih fih hnangv. Da'baav buatc mv nyungc jauv buatc ninh haih gau, mv baac taux ganh nyungc buatc ninh mv haih. Liuz nor hnangv naaic, da'dongh wuov nyungc waac, da'dongh wuov joux waac, mbuo njaaux liuz mv dauh, mbuo aengx mingh njaaux wuov dauh. Mv baac maaih deix mv fih hnangv nor, mbuo njaaux yaac duqv daaih mv fih hnangv. Hnangv maaih deix mbuo dingc ziangx leiz gorngv hnangv nor zoux mv duqv oc. Se gorngv hnangv nor zoux nor, aa maa zuqc fitv mbuo. Maaih dauh ninh sung jienv buoz, da'faanh ninh zoux dorngc, ninh bun mbuo fitv. Maaih dauh mbuo gorngv taux hnangv, ninh weic luqc mv luqc nyei, lorz dorngx meih mi'aqv. Ninh mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo mv haih baengh jienv gorngv oix zuqc fih hnangv nzengc. Fu'jueiv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei eix leiz mv fih hnangv. Da'hnangv mbuo ganh caux mbuo muoz-doic mv baac mv fih hnangv. Mbuo ganh samx mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc fih hnangv, aengx maaih haaix nyungc dongh mv fih hnangv nyei fai? Yie hnamv daaih maaih nyei. Maaih deix mbuo muoz-sieqv doic yaac mv fih hnangv, muoz-dorn doic mbuo yaac mv fih hnangv. I sieqv maac yaac maaih ziex nyungc mbuo mv fih hnangv. I dorn-diex yaac maaih mv fih hnangv nyei dorngx camv nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo benx jiu-baang nyei mienh, maaih deix jiu-baang doic haih baaux nzung, naaiv ninh mbuo yiem baaux nzung guanh se horpc nyei. Da'baav mienh mv haih baaux nzung, mv baac ninh mbuo haih daux gaux jienh, ninh mbuo yiem daux gaux nyei guanh se horpc nyei. Da'baav mv haih baaux nzung, mv haih daux gaux, mv baac ninh mbuo haih zouv lai-hnaangx, haih zouv nyanc zouv hopv nyei. Ninh mbuo haih zouv lai-hnaangx zipv kaeqv. Maaih deix haih mbenc dorngx bun kaeqv mienh bueix, bun kaeqv mienh yiem. Maaih deix haih tengx mbuo mangc fu'jueiv. Maaih deix haih tengx mbuo borng buoz. Dauh baav ninh haih zoux bieiv zeiv nyei mienh, ninh ganh haih paaiv gong, ninh haih mangc gong liuz heuc mbuo zoux. Mbuo zoux nyei caux mbuo gorngv nyei naaic, nzengc-nzengc mbuo zoux cuotv, gorngv cuotv, ei dongh mbuo haih zoux nyei. Naaic se benx yietc nyungc zingh nyeic. Ziouv zeix mbuo mienh mv fih hnangv. Ziouv zeix saeng-kuv daaih yaac mv fih hnangv. Ziouv bun mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei banh zeic. Weic naaiv mbuo baamh gen cingx daaih maaih ziex nyungc gong, maaih ziex nyungc sou-nzaangc, maaih ziex nyungc gouv bun mbuo hoqc. Se gorngv ziangh norm lungh ndiev mienh fih hnangv nzengc, ziangh guanh nyei mienh fih hnangv nzengc, mangc mingh haaix yaac haih jangx daaih dongh wuov norm dorngx, caux haaix dauh nziaauc yaac hnangv jangx daaih caux wuov dauh mienh gorngv waac, mangc mingh haaix yaac haih jangx daaih dongh wuov dauh mienh hnangv nor. Naaiv se mbuo ganh mangc mbuo ziouc hiuv aqv, gorngv ninh maiv zeiz. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih zorpc jienv orqc. Setv yaac maaih ziex nyungc zorpc jienv. Maaih deix mienh oix nyei mbuo mv oix, maaih deix mbuo oix mienh yaac maiv oix. Hnangv naaic mbuo ginv dongh mbuo oix nyei. Mbuo nyanc nyei ga'naaiv yaac maaih ziex nyungc mueiz. Dauh baav nyanc zaamv, dauh baav nyanc nzaaih, dauh baav nyanc mbiaatc, nyanc sui, nyanc duqv im, weic bun mbuo haih nyanc dongh mbuo oix nyanc nyei, weic bun mbuo haih ginv duqv horpc mbuo ganh nyei nzuih. Mv gunv mueiz, mv gunv setv, caux qiex. Mbuo mienh naaic dauh dauh mienh oix muangx nzung. Mv baac nzung ninh yaac maaih ziex nyungc nzung nyei. Meih oix muangx nyei, maaih deix yie mv oix muangx. Maaih deix yie haih kuh muangx gau, mv baac meih yaac mv oix muangx. Naaiv se mbuo gorqv-mienh oix nyei jauv mv fih hnangv. Se gorngv mbuo caux haaix dauh mienh, mbuo hiuv duqv ninh eix leiz, hiuv duqv ninh nyei hnyouv, gorngv ninh benx haaix nyungc mienh, mbuo ei ninh zoux, mbuo ziouc maaih doic. Mbuo dorh fu'jueiv, mbuo ei fu'jueiv oix nyei dorh, ninh ziouc haih cuotv dongh waac ninh haih zoux nyei banh zeic. Maaih ziex nyungc dongh waac mbuo ganh hnamv mv taux, mbuo ganh yietc zungv zorqv nzutv zunv nzengc daaih, ga'laaic ninh fih hnangv. Mv baac gengh zien ninh mv haih fih hnangv, weic zuqc Ziouv daaih bun mbuo mv fih hnangv. Ziouv baac baac mv zoux bun mbuo fih hnangv oc. Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hiuv taux mbuo ganh. Da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo ganh, yaac hiuv duqv mienh, naaiv zoux bun mbuo hec duqv caux mienh, hec duqv caux doic. Gorngv taux mbuo ganh zuqc hiuv duqv mbuo ganh, se hnangv mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei oc. Gorngv taux mbuo mienh se maaih biei nyungc ga'qiex. Ninh maaih beqv, maaih suonc, maaih nzauh, maaih njien-youh. Mbuo benx zuqc haaix nyungc gauh camv? Mv deix biei nyungc mienh naaiv, dauh dauh mienh zungv maaih nzoih nyei. Mv baac haaix nyungc gauh camv jiex? Naaiv se mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Liuz se gorngv mbuo hiuv duqv mienh, mbuo yaac hec duqv simv mienh. Mbuo yietv simv mienh, liuz waac ziouc zoqc njiec, sic yaac zoqc njiec. Mbuo mienh maaih ziex nyungc mienh zorpc jienv yiem. Weic naaiv mbuo yaac oix zuqc hoqc hiuv taux ziex nyungc jauv, dongh waac zoux bun mbuo haih caux mienh camv yiem duqv njiec. Hnangv naaic maaih ziex nzunc maaih deix mbuo buatc mbuo nyei fin-saeng, maaih deix mingh hoqc Ging-Sou daaih, maaih deix haih njaaux Ging-Sou, maaih deix maiv haih njaaux. Maaih deix doqc cuotv daaih mv baac liemh waac zungv haih gorngv, gorngv deix ngaamv ngaamv ngutv ngutv nyei, gorngv waac mv tongh daapc. Mv baac ninh haih zoux ganh nyungc gong nyei, ninh haih fu-sux Ziouv, ninh haih tengx liuc leiz ziex nyungc gong. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ninh nyei zingh nyeic mingh haaix bung ndau, ninh haih haaix nyungc, ninh mbiaangc fai liouc taux haaix nyungc jauv. Mbuo ganh oix zuqc hiuv taux naaiv. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nor, mbuo mv haih mingh beiv ganh dauh. Da'hnangv mbuo ganh nyei fu'jueiv ni, mbuo ziex dauh mbuo ganh maaih, mbuo ganh yungz daaih, mv baac ninh mv hnangv doic. Fih hnangv nyei mbuo buatc jiu-baang mienh, hnangv naaic mbuo zoux bieiv nyei mienh mbuo zuqc samx mangc, haaix dauh maaih haaix nyungc banh zeic fai maaih Singx Lingh bun nyei zingh nyeic, mbuo ziouc paaiv gong ei ninh maaih nyei, ninh ziouc haih zoux. Fai mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc samx mangc, dorh mbuo nyei bieiv zeiv ninh mbienc taux bung ndau, ninh haih zunh doz fai, ninh haih taan Ging-Sou fai, fai ninh kungx haih dorh nzung hnangv. Weic bun mbuo haih hiuv gorngv, mv zeiz dauh dauh yiem Ging-Sou horqc dorngh cuotv daaih ziouc haih njaaux Ging-Sou, weic zuqc njaaux naaiv benx yietc nyungc zingh nyeic Ziouv bun daaih. Se gorngv Ziouv bun meih maaih banh zeic njaaux, meih ziouc haih njaaux. Maaih deix haih cuotv fim tengx mienh, caux bieqc hnyouv mienh, korv-lienh mienh hnangv. Mv zeiz maaih njaaux nyei zingh nyeic. Mv baac ninh doqc cuotv daaih, ninh gauh bieqc hnyouv Ging-Sou, ninh yaac hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv se longc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo ganh zoux, mbuo ganh samx, liuz mbuo ganh ei dongh mbuo maaih nyei jauv. Hnangv mbuo nyei douz nor, ih zanc naaiv dienx, ih jaax hnoi hnangv norm dorngx yaac maaih dienx longc nyei. Dienx faix nyei, mbuo mv haih bun ninh longc nzengc qaqv. Bungx ninh nyei njang cuotv daaih ndongc waac hlo nyei wuov nyungc domh dang njang. Domh dang naaic ninh mv oix longc qaqv, mv baac mbuo yietv koi, ninh daaih njang nyei, weic zuqc ninh hlo. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei qaqv ndongc haaix taux haaix norm dorngx, weic bun mbuo mv haih yangh jiex ndaangc dongh mbuo horpc zuqc yangh wuov, fai zanv jienv mingh mv taux dongh mbuo horpc zuqc mingh nyei dorngx. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, weic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx zuqc haaix nyungc, mbuo se benx zuqc haaix nzangc mienh, haaix setv mienh, mbuo benx zuqc ngongh fai, benx zuqc nda'maauh fai, benx zuqc norqc fai, benx zuqc haaix nyungc ga'naaiv, yietc nyungc da'maaih yietc nyungc nyei maaih lamh longc. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbuo ziangh norm sin naaiv maaih ziex nyungc gapv jienv cingx daaih benx yietc laanh mienh. Yietc nyungc nyei gong caux nyungc nyei gong mv fih hnangv. Mbuo mv haih dorh mingh beiv. Zaux yaac mv haih zoux buoz nyei gong, buoz yaac mv haih zoux zaux nyei gong. M'normh, m'zing, mba'zorng, nzuih baengx, mv haih zoux ganh dauh nyei gong. Buoz caux buoz mv baac buoz-kuang nyei gong caux buoz-guai nyei gong, mv maaih haaix dauh div duqv haaix dauh. Buoz-guai haih zoux mbienc nyei, buoz-kuang mv haih zoux. Buoz-kuang haih tengx mbienc nyei dorngx, buoz-guai yaac mv haih zoux. Hnangv naaic, mv baac i jieqv buoz mbuo zungv oix zuqc maaih. Hnangv mbuo hengx wuom ni, buoz-guai hengx jienv wuom hniev gau, buoz-kuang mv hengx haaix nyungc. Mv baac mbuo buoz-kuang oix zuqc longc nzengc qaqv nyei, tengx mbuo zaangv jienv sin. Maaih deix zungv sung faaux gu'nguaaic mingh, maaih deix wuov njiec nqa'haav, maaih deix longc nzengc qaqv zorqv jienv weic tengx jienv buoz-guai baeng. Naaiv se i jieqv buoz tengx jienv zoux gong, liuz ziangh sin aengx tengx jienv njiec qaqv. Tov Ziouv tengx mbuo orqc, bun mbuo bieqc hnyouv mbuo ganh, bieqc hnyouv mienh, weic mv bun mbuo haih maaih haaix nyungc zoux bun mbuo hnamv mv tong orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Dieh hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.